um áhersluverkefnin sem að SSN er að keyra á þessu ári. Okkur langar til að segja ykkur frá því hvað við erum að gera og hvernig þessi verkefnum miðar áfram. En svona áhersluverkefni, þau eru sem sagt svona samningsbundin verkefni og þau hafa beina skírskotun til sóknaráætlunar okkar. Áhersluverkefnin eru þess eðlis að þau þurfa að vera samþykkt á stjórn SSNI og þau þurfa að fá staðfestingu frá stýrihóp stjórnarráðsins um byggðamál. Áður við förum að stað þá mér langar mig að vekja athygli á því að við ætlum að taka upp þennan fund þannig og birta hann á heimasíðun okkar gerir ráð fyrir. Við keyrum þetta hratt eins og ég sagði, þetta eru 11 áhersluverkefni sem við ætlum að segja upp á þá, sumum bara rétt í svipin, öðrum förum aðeins dýpra inn á. Og hún Elva ætlar að leiða þetta svolítið og ég ætla bara að senda boltan til þín, Elva, gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Ég ætla að deila einni kynningu og sem mun bara lifa í gegnum allan fundin og svo ætla ég bara að kalla inn eftir sem við á og ég geri ráð fyrir að allir sjá kynninguna núna. Og þá bara, eins og Eyþór sagði, það kannski svona ætlum við að fjalla mismikið um hvert verkefni, en auðvitað er alltaf að spyrja út úr eða hafa svo sérstaklega samband eftir fundin eða síðar út og spyrja út úr. Elva, ég sé að Arnór er með hönd á lofti, er það? Ég sé náttúrulega ekki hendur, þannig að einhver verður að vakta það kannski fyrir mig. Arnór, það er bara óvart. Já, það er aldrei góður. En það væri mjög gott ef að ég fengi aðstoð við hendurnar því ég sé þar ekki. Já, okay. Við hjálpum þér. Heyrðu, það er samgöngustefna sem vekk 7,5 miljónir og þetta verkefni hefur verið töluvert kynnt og mikið í umræðinni. Þannig að það verður ekki sérstaklega fjalla það nema kannski framganginn sem er í gangi núna er að við erum að móta og svona endur skilgreina verkefni með RHA og eigum fund með Vegagerðinni á næstu dögum þar sem að við munum byrja að safna upplýsingum og vinna utan á væntanlega samgöngustefnu. Og vinnan sem hefur verið kynnt núna er raunverulega bara fyrsta skref A5 inn í þessa samgönguáætlun. Þannig að þetta er bara verk í vinnslu. Nýsköpun á Norðurlandi eystra fékk 3 milljónir og það var kannski markmiðið þar að efla og kalla fram og sjá framan í frumkvöðla og styrkja við nýsköpun í sinni breiðustu mynd. Og með þessu verkefni hefur okkur tekist til að taka þátt í rosalega mörgum samstarfsverkefnum með Norðurlandi vestra til dæmis og fleiri aðilum eins og AIM og þekkinganetinu. Ratsjáin var keyrð á þessu ári sem var stuðningur við ferðaþjónustuna, Hacking Norðurland var lausnamót, Nýsköpunarvikan var í mánaðamótin maí-júni sem Norðurland tók saman þátt í og var rosalega skemmtilegt verkefni. Matsjáin er í undirbúningi sem er stuðningur við frumkvöla í smáframleiðendur. En kannski það sem hefur komið út úr þessu er samstarfi sem hefur verið myndað og við köllum Norðanátt sem er allt Norðurland, SSNE og SSNVAF, Eimur, Þekkinganetið, Nýsköpun í Norðri og Rata. Og þetta er það samstarf sem er núna að keyra vaxtarrýmið sem er að klárast akkurat í dag. Þannig að og við ætlum bara að halda áfram þessu skemmtilega frumkvöðla samstarfi. Einnig höfum við haldið vinnustofur í umsóknarskrifum þar sem hefur verið að horfa á stærri sjóði eins og tækniþróunarsjóð sem dæmi. Og við hefum líka verið að veita styrki til þeirra sem eru að sækja sér ráðgjöf til dæmis við að skrifa umsóknir í tækniþróunarsjóð. Þannig að og þetta hefur bara gefist alveg svakalega vel. Gerð kynningarefni sem atvinnu og mannlíf á Norðurlandi eystra fékk 3 milljónir og þar gengum við til samstarfs við N4 sem treysti sér til að gera ákveðið mörg innlegg fyrir þessa upphæð
og þá var hérna sami það, það gerð þrjú innlegg og hverju sveitafélagi í það minnsta og svo var ýmis önnur innlegg unnin sem náði við fleiri sveitafélagi og stærra svæði og þessi innlegg eru öll aðgengileg inn á heimasíðu N4, inn á heimasíðu okkar þannig og fyrir alla að nota og deila og, hérna, og ég held að þetta hefur bara gefist rosalega vel og þau eru búin að klára þetta verkefni þannig að það er bara að gera að nota sér það efni sem hefur verið framleitt þarna. Þá ætla ég að gefa henni Perlu næst orðið. Hún ætlar að kynna hérna velferðartækni verkefnið. Komið sæl. Að heyra vonandi allir í mér. Jó. Flott. Jó. Já, ég heiti Perla og verkefnustjóri Veltech Klasans. Verkefni hlaut í fyrra framlagur sóknaráætlun Norðurlands eystra og jafnframt Lóu nýsköpunarstyrk frá atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytinu. Ég var ráðin til Klasans miðjan ágúst og sinni starfinu í hálfu stöðugildi. Rúlar þú Elva yfir á næstu glæru? Já. Já, flott. Aðeins yfir markmiði Klasans. Ég ætla að renna svona aðeins yfir bara hvað við erum að gera og svo hvar við erum stödd og enda svo á svona aðgerðaáætlun. Nú markmiði með Klasanum er að skapa tækifæri til þróunar og stuðla að þróun í heilbrigðis- og velferðarþjónustu og það gerum við með því að leiða saman hag aðila í opinbera geranum, einkafyrirtækjum og vísindasamfélaginu. Markmiðið er betri þjónusta og betra aðgengi notenda að þjónustinni óháð búsetu. Við miðlum þekkingu og reynslu í velferðar og heilbrigðismálum til stofnana og sveitafélaga á svæðinu og Klasanum er þannig ætlað að stuðla markvissari innleiðingu og notkun á heilbrigðis- og velferðartækni með það markmið að bæta þjónustuna af aðgengi. Það er lykilstefið í öllu okkar starfi. Markmið Klasans að miðla þekkingu á, þetta er aðeins meira þarna, varandi, já, þetta á bæði við það að miðla þekkingu og reynslu á bæði við að miðla þekkingu innan Klasans en einnig að miðla þekkingu og reynslu annars staðar frá hinu Norðurlöndunum og Norðurslóðum hingað til okkar. Þannig að við séum svolítið að nýta okkur þekkingu og reynslu annara og verkefni snýst fyrst og fremst þetta að styðja við starfsfólk í heilbrigðis- og velferðarþjónustu svo að það geti veitt betri þjónustu við notendur þar að segja íbúðan á svæðinu. Og nú máttu fletta yfir. Starfseminni má skipta í þrjár stoðir. Í fyrsta lagi þetta að miðla þekkingu og reynslu á milli aðila innan Klasans og líka utan hans. Kanna tækifæri til samstarfs og samvinnu á norðurslóðum og stuðla að fræðslu nýsköpun í heilbrigðis- og velferðarþjónustu. Í öðru lagi, efla tengslanetið innan og utan Klasans tengjast klösum á norðurslóðum sem starfa á sviði heilbrigðis- og velferðarþjónustu og skapa tækifæri fyrir aðila Klasans að tengjast aðilum bæði utan Klasans, bæði innan svæðisins, utan svæðisins og svo á norðurslóðum. Og í þriðja lagi að standa fyrir fræðslufundum og viðburðum og miðla upplýsingum viðburð og fundi sem að samstarfsaðilar Klasans standa fyrir. Við flettum þá á næstu. Við förum aðeins yfir stöðuna á verkefninu, hvað við höfum gert og unnið að frá því ágúst. Við settum okkur markmið að stækka tengslanetið strax og fórum í ferð til Danmerkur í september. Þar sóttum við ráðstefnu nýjar lausnir og nýja nálgun í velferðarþjónustu. Heimsóttum svokallu Living Lab, þar sem nýjar lausnir í heilbrigðis- og velferðarþjónustu eru prófaðar í raunverulegum aðstæðum með raunverulegum notendum og við heimsóttum skóla þar sem starfsfólk í velferðarþjónustu er sjálfað. Í kjölfari á þessari ferð þá sótti Veltech-klasinn aðild að dönskum velferðartækniklasa og við erum meðlimir frá 1. nóvember að þessum klasa. Aðild að klasanum, þessum danska klasa, gerir það að verkum að meðlimir Veltech geta sótt viðburði á vegum danska klasans endurgjaldslaust eða á afsláttarkjörum og strax núna í nóvember þá fóru tveir starfsmenn frá HSN á ráðstefnu og sýningu sem haldin var á vegum þessa danska klasa bara í síðustu viku. Þetta voru hjúkrunarfræðingur og iðjuþjálfur frá HSN.
Ferðin okkar til Danmerkur gerði það líka verkum að við komum með skýra sýn inn í umræðu og samtalið um mögulega samnýtingu á hermi og færnikennslusetrinu sem stendur til að byggja upp við Háskólan á Akureyri. En klasinn hefur verið þáttakandi í samráðsvettvangi með þekkingarverði um uppbyggingu og mögulega samnýtingu hermisetursins. Svona aðeins bara að segja ykkur að draumsýn þarna væri auðvitað í hermi og færnikennslusetrinu yrði byggð upp velferðartækni miðstöð þar sem að nýja lausnir væri prófaðar og þróaðar og þjálfun starfsfólks færi fram svolítið í þessum anda sem við sáum í Danmörku. Við höfum tengt Veltech-klasan við evrópska fókushópa um nýsköpun í heilbrigðis- og velferðarþjónustu. Fengum einmitt vitneskju um þessa hópa í þessari ferð okkar til Danmörkur. Einn þessi hópur, hann kallast Innovation for Active and Healthy Aging og klasin tók einmitt þátt í fundi þessa evrópska fókushóps bara í þessari viku. Þar var umfjöllunarefni meðal annars sjúkratryggingar og greiðslu þáttaka vegna tæknibúnaðar og hugbúnaðar sem þjónustu þegar er að nota. Nýjar lausnir í velferðarþjónustu. En þetta viðfangsefni einmitt þessa fundar kemur beint inn í eitt ákveði verkefni, það er sem hefur inni á svæðinu, það er Memaxi og spjaldtölu verkefni sem HSN og öldrunarheimili Akureyrar hafa verið að innlega. En sú reynsla getur nýst fleirum á svæðinu. Og þetta er einmitt bara svolítið í hnotskurn það sem við erum að gera og verkefni okkar er einmitt að miðla reynslunni og styðja við frekari þróun á því hvernig best er að innleiða tæknilausnir eins og með Memaxi lausnina og þar með tali hvernig sjúkratryggingar geta komið að og stutt við innleiðingu og við sækjum okkur þá reynslu og þekkingu frá öðrum svæðum eða öðrum löndum. Bara aðeins að segja okkur að Memaxi er hugbúnaður fyrir spjaldtölvur sem auðveldar yfirsýn og samskipti milli þjónustu þegar og þjónustu veitenda. Heimasíða er í vinnslu en heimasíðan er ætlað að vera vettvangur til að miðla upplýsingum meðal annars að láta vita að viðburðum hér heima og hjá samstarfsaðilum erlendis. Og ráðstefna í sumarbyrjun er í bígerð, sumarbyrjun 2022, undirbúningur er hafin og hún verður haldin í Hofi og ég gerir ráð fyrir að hún verði að einhverju leiti líka rafræn. Ok, þá máttu fletta yfir. Við höfum unnið mjög skipulega að verkefninu og eftir aðgerðaráætlun sem við settum niður á blað strax í haust og þið sjáu hérna haustið og fram að næsta ár, þetta er svona það sem við settum okkur fyrstu skrefin. Þetta er rauninni bara það sem ég var að fara yfir, hvað við höfum gert og hvert við erum komin. Ráðstefna sem ég myndist á í júní á næsta ári, gerum ráð fyrir að hún verið sett upp í Hofi og við fáum til okkar fyrirlesara til að meðla reynslu og höfum fest okkur einn fyrirlesara frá Danmörku sem að við einmitt hlustuðum á og kynntust þarna úti í ferð okkar í september. Ég legg að fara hann í frekar yfir, ég læt þetta bara lifa og vera þarna með, þannig að þú flettir á næstu. Svona er fjármögnun verkefnisins fyrsta starfsári. Verkefni hlaut sem sagt framlag og sóknar á allir Norðurlands eystra, 10 miljónir og 10 miljóna lóu nýsköpunarstyrk frá með samningi vatunum við á nýsköpunarráðuneyti og nú liggur fyrir að tryggja fjármögnun verkefnisins fyrir næsta starfsár. En bara aðeins að segja ykkur að horf til lengri tíma þá er gert ráð fyrir að klasin verða einhverju leiti fjármögnaði með félagsgjöldum og þáttökugjöldum fyrirtækja í viðburðum. En við erum ekki komið þangað núna. Þannig að já, þá er það bara næsta glæra, heldur það sé síðasta glæra. Þetta er náttúrulega mjög hröð yfirferð, ég er verin að halda mig inn á þessi tíamörk. En þetta er svona verkefni í hnotskurn og ég set þarna netfang mitt, ykkur er velkomi að hafa samband eða einhverja spurningar eða þið viljið frekar upplýsingar. Og annars þakka ég bara kjærlega fyrir tækifærið að fá að koma hérna á hitt ykkur. Verstu þakkir. Takk kjærlega. Það getur farið svo að perla þetta að fara fyrir að fundinum þannig ef það er einhverja spurningar sem brenna á akkurat núna þá er það í boði. Engar hendur eða ég sé það ekki reyndar. Það er engar hendur á lofti. Herri, þá höldum við áfram og það er upptakturinn, Hildur. Já, kom daginn öll sömul. Til væri upptaka af 10 ára barni sitjandi klökkt með stoltri fjölskyldu sinni fyrir framan sviðið í Hamraborg í menningarhúsinu Hofi með stjörnir í augum að horfa á atvinnu tónlistafólk flytja verkið sem það samti á píanóðu hjá afa eftir skóla. Þá myndi ég sýna það hér og nú til þið fengið tilfinningu fyrir ávinningi og markmiðum þessa verkefnis.
En upptakan er ekki til. Þið verða að nota sama tól og þáttakendur upptaktsins í myndunaraflið. Eitt af því sem lögð er áhersla á í sóknaráætlun landshlutans er að skapa vettvang fyrir ungt fólk til skapandi starfa, að auka tækifæri listum og íta undir skapandi hugsun. Áhersluverkefnið upptakturinn er dæmi verkefni þar sem yngri og eldri kynslóðir koma saman, kunnátta og hugmyndir flæða á milli. Svo yngri lærir af þeirri eldri og sér möguleika í að mennta sig á sviði tónlistar. Ungmennin sjá fyrirmyndir á eigin sviði. Svo eldri fær aukin starfstækifæri og innblástur frá yngri kynslóðinni, sem og fjölskyldu þeirra, sem sjá börni sín blómstra á áhugasviðinu og eignast alvöru hágæð upptökur af eigin frumsköpun í flutningi fagfólks. Þáttaka er opin öllum á svæðinu, óháð búsetu og efnahag. Verkefni ítur undir skapandi hugsun og eflur um leið sjálfsmynd ungs fólks sem hefur áhuga á tónlist til að fylgja draumu sínum. Upptakturinn er uppskeruhátíð fyrir börn sem hafa áhuga á tónlist og verkefni er innleiðing á menningarviðburði sem hefur farið fram á höfuðborgarsvæðinu í nokkur ár og er uppskeruhátíð á barnamenningahátíð þar. Verkefninu er sem sagt lokið í ár. Er eitthvað spurningar þetta verkefni? Eða ég var að bíða Elba með það, þær allar. Bara ef það brennur eitthvað á, þá er það velkomið. Annars getum við líka haldið áfram. Okay. Heldur bara áfram, það kom engin hönd á loft. Herðu, þá er það safnastefnan. Í stefnumótandi byggða áætlun fyrir árin 2018 til 2024 má finna verkefni C14, samstarfsafna ábyrgðasöfn. Markmið þess er að efla safnastarf í landshlutanum og hefur mennta- og menningarmálaráðuneytið gert samning við landshlutasamtök gerð fýsileika kannana á samstarfi og sameiningu safna. Einnig átti að skoða sérstaklega ábyrgðasöfn og hugmyndir þau á hverjum stað fyrir sig. SSNE og fleiri landshlutasamtök hafa skilað inn sínum skýrslum en kynningar á niðurstöðum og aðgerðir eða verkefnin, líkt á þetta áhersluverkefni, komin mislangt í útfærslum. Helstu niðurstöður fýsileika könnunar fyrir okkar landshluta voru að vilja er til eflingu samstarfs, til dæmis á sviði fræðslu barna og markasetningu og að miða við forsendur dagsins í dag sé ekki vilja til að eitthvert safnana taki hlutverk ábyrgðasafns. Svipar niðurstöður virðast verið í öðrum landshlutum og í því samhengi vert að geta þess að nýlega koma út skýrsla stefnumörkun á vegum safnaráðs. Og þar sem að teki fram að núna sé vera að bíða eftir aðgera áætlun en hún sé undirbúningi í samræmi við markmið stefnumörkunarinnar og menningastefnu stjórnvalda til 2030 sem á að koma út 2021 og beðið eftir. Það má því kannski segja að við á Norðurlandi eystra höfum verið á undan áætlun eða kannski á áætlun. Hér liggja allavega sóknar tækifæri. Staðan í verkefninu er því svo að við bíðum eftir að fá í hendurnar menningarstefnu stjórnvalda og vísa að aðgera áætluninni. Biðtíman nýtum við til endurskipulagningar í taktu niðurstöður fýsileikakönnunarinnar og hlusta á raddir okkar fólks á þessu fagsviði svo fjármagn nýtist sem best. Útfærslu verða sjálfsögðu borðnur til stjórn. Í fyrstu atrinu virðast að rýma við atrinu sem eru talin upp hér á glærunni og eru tekin úr verkefnalýsingunni. Einhverjar spurningar hér? Ef ekki, þá... Þá höldum við áfram. Jó, takk. Þá ætlaði ég að vera með hérna áhættu atriði, deila hérna með ykkur myndbandi. Sæl, ég heiti Kristrún, við hjá... Sjáuði myndbandi núna? Nei, við sjáum ekki myndbandið, bara glæru næð. Þarna kemur þetta. Þarna kemur. Og þið heyruð í myndbandinu? Já. Heyruð, já. Ég heiti Kristrún, við hjá í skýjunum EHF, með verkefni Áskarður skóli í skýjunu. Við fengum styrk úr sóknaráætlun Norðurlandseystra gegnum áhersluverkefni
og við fengum 4 milljónir og verkefninu var ætla að maður nota styrkinn til að þróa starfshætti í skífunum í byggðarlegu sjónarmiði, þess að finna leiðir til þess að styrkja skóla í dreifðari byggðum landsins. Og það eru kannski tvö megin verkefni sem við settum í gang, annars vegar það bjóða upp á valgreinar þvert á skóla og það eru undir börn í átta skólum eða svo eða níu sem að stunda tölvuleikjuhönnun núna og hafa gert frá því í haust. Það eru tveir hópar á fimmtudögum sem að læra tölvuleikjuhönnun en við fengum Sævar Þór Pálsson í lið með okkur en hann starfa sem tölvuleikjuhönnur í Noregi og hann þróaði með okkur suma námskeið sem við byggum síðan þessum krökkum upp á að koma með okkur í. Og það eru hérna þessi skólar, stóru tefnir, Lundur, Reykjavíkurskóli, Hrísið, Þórshöfn, Þingeyjarskólar. Síðan eru krakkar frá Bolungavík og Vesturbyggð og úr skóla í Skíunum sem að stunda nám í þessum valgreinu hópi. Uppalega voru eitthvað feimin við að bjóða krökkunum að vestan að vera með og ætluðum að rukka þau en svo hættu við. Hugsum bara, skiptir ekki máli, þetta eru bara krakkar. Og við erum að kenna þvert á sveitufélög og það er aðalverkefni og þess vegna fekst styrkurinn. En á sama tíma þá erum við að þróa miðlægan stað í Ásgarði til þess að koma námsefninni til þeirra sem stunda nám þá í skíunum. Og það er ekki bara bundið við, það er alls ekki bara bundið við krakkar sem eru í skólu skíunum heldur. Höfum við þróað þetta efni til þess að senda út til skólana, þáttökuskólana sem eru hér á svæðinu og reyndar annar staðar líka. Hér erum við með á svæðinu grunnskóla Fjallabyggðar, við erum með Stórutjarnarskóli, Öxarfjarðarskóla og Raufarhöfn, við erum með Hríseyjarskóla, Þingeyjarskóla, tvisvar með Stórutjarnarskóla og grunnskólan á Þórshöfn, Borgarhólaskóla, Húsavík og Þelmerkskóla. Þannig að hérna erum við að sýna fram á að með svona miðlægu námsgagna torgi að þá getum við komið gæða efni til kennara og stutt þannig við gæða útfærslu á útfærslum á aðalnámskrár sem að reyndar þetta er vakið athygli út um allt og það eru stóru skólar sem eru að banka upp og líka vilja fara með og fyrir vorið verðan örglega konir að minnst kosti 20 skólar hann inn og Reykjavíkurborg býður og vill fá að vera með líka aðeins að hægja á þessu en inn í þessu kerfi þá erum við sem sagt með tölvuleikja hönnunina og þar höfum við prófað að kenna sjálf og hvar er nú tölvuleikja námskeiði, það er einhverstað hérna það er hérna í skíunum nema ástæðan fyrir að ég vil fara að valega þar en þar eru raunverulegir nemendur og ég vil helst ekki því að segja það, ég ætla að skrolla hrætti gegnum þetta hérna tölvuleikju hönnunar kursin og þetta er það sem að búið var til fyrir þau og þetta þróuðum við allt og prófuðum í sumar og hér eru myndbönd og efni sem að gera þetta námskeið að vendinámi. Myndböndin eru hér og tengingin við námskrana er hérna. Þannig að við þróum þetta tölvuleiki námski ásamt fullt af öðrum verkefnum. Reyndar er þetta tveir styrkir sem eru hérna á bakvið. Við erum líka með styrk frá samtökum iðnaðarins. Það sem við höfum lagt áherslu á verkefni þar sem við tengjum saman hug og hönd sem eru kannski líka framhalda verkefni sem að hét Frostrósinn en hét á endanum tannhjólið. En grunninn að því höfum við til dæmis verið að nota hérna í stóru verkefni sem að heitir átak til aðgerða. Þannig að þetta hangir allt saman. Við þróum þetta miðlægt og veitum skólunum aðgengja að þessu efni til þess að styðja við þá. Og þetta verkefni er á góðri leið. Þetta á eftir að vera námsgagnatorgi, á eftir að vera staður þar sem að við munum þjónust allt landið. Ég ætla ekki að draga úr því. Þetta er kerfi sem að heitir LearnCov og er keyrt af LearnCov. Þetta er íslenskt edtech fyrirtæki sem að ég er enda búin að þekkja lengi en kerfi býður sem sagt líka upp á það
að meta nemendur í rauntíma og þá gera bæði utan nemendum, kennurum og foreldrum kleift að fylgjast með framgangi viðkomandi nemenda, þetta Kristrún, hún var svo dugleg, og þá fer námsmati fram bara á leið og námið á sér stað. Það er bara svona að sýna ykkur örlítið hvernig þetta lítur aðeins öðruvísi út frá nemendanum séð og það er aftur þessi ótrúlega duglegi nemandi, hún Kristrún, en þetta er mjög skemmtileg þau hafa útfært þetta vel, hvernig það lítur út gagnvart nemandanum, að þið sjáuð að gagnvart nemandanum lítur þetta svona pílilegt út eins og tölvuleikur. Að maður vinnur hverja svona einingu fyrir sig, fær mat tengist beint námskrunni, verkefnunum er hlaðið inn hérna, þannig að námi getur átt sér stað hvað sem er þó að það sé alls ekki skilyrði. Hérna getur líka verið skilaboð þá milli kennara, nemenda og foreldra og hér kemur svo, safnast svo allt námsmati saman. Þannig að þetta er miklu nemenda vætna heldur en og hérna er svo sama sýnin og ég sýndu grán. Þannig að þetta er miklu nemenda og verkefna miðaðara heldur en eldri kerfi eins og mentor. Þannig að hér náum við að þjóna öllum sjónarmiðum á sama tíma, þar sem það er hægt að styðja við kennara og skóla hvað sem er. Við gætum til dæmis útbúið námskrá fyrir foreldra sem að kannski kjósa að búa til dæmis í Grímsey. Við getum búið til pakka, svona heimaskóluna pakka, við getum búið til pakka það sem að vera kannski rekinn skóla sel, þar sem skóli í skýjunum væri staðurinn sem að myndi svona útdeila verkefnum til þeirra sem eru á hinu vendanum. Þannig að þetta gengur allt saman vel, en þetta átti að verða að risastóru verkefni og það verður mikil þróun núna á næsta ári en við ákveðum að hafa kerfið opið fram á vor fyrir þá sem að vilja, þannig að við erum í raunin að lengja í verkefninu og láta þetta malla eins lengur því að ástæðan er kannski svo fyrst og fremst að verkefnin sem eru inni þau eru svo stór og flott og tek svo langan tíma fyrir skólan að raunverulega framkvæmda. En allan eru greiðlega þakklátt og þetta er bara gengið og þróast mjög vel og þið eftir að taka eftir þessu námsgagnatorki í framtíðinni og vonandi verður það að bara reglubundinni þjónustu við nemendur út um allt að geta sótt valgreinar líka þvert á skóla. Takk fyrir. Já. Þá er það Norðurslóða Miðstöð Íslands og þá ætla ég að bjóða hana Emblu velkomna. Takk fyrir það, Elfa. Komið í sæl og blessuð, öllsumul, og takk fyrir að bjóða okkur að vera með í þessum viðburði í dag, í þessum fundi. Ég ætla að segja ykkur í örfáum orðum frá áhersluverkefninu Miðstöð Norðurslóðamála á Norðausturlandi. Eins og við vitum, þá eru skýrar áherslur hjá íslenskum stjórnvöldum. Að á Norðausturlandi skuli Miðstöð Norðurslóða vera staðsett. Það kemur meðal annars fram í ný endurskoðaðri stefnu Íslands málefni Norðurslóða, en þetta markmið er einnig að finna í sóknaráætlun fyrir Norðausturland, í hvítbók stjórnvalda byggðastefnu og stefnu Akureyrarbæjar. Norðurslóðastofnanir hafa verið á Akureyri síðastliðna áratugi og undanfarin ár hefur Norðurslóðaverkefnum á Akureyri fjölgað mjög og þar hefur myndast öflugt þekkingarsamfélag á málefni Norðurslóða með sterkar alþjóðlegar tengingar. Til viðbótar við Norðurslóðanet Íslands má finna á Akureyri ýmsa aðila sem vinna með einum eða öðrum hætti að málefnum Norðurslóða, svo sem Háskólana Akureyri og Rannsóknarþing Norðursins sem að fellur undir Háskólana Akureyri, stofnun Vilhjálms Stefánssonar, Heimskautaréttarstofnun og skrifstofur vinnuhópa Norðurskautsráðsins, KAF og PAME. Sveitafélagið Akureyra hefur lengi tekið þátt í alþjóðlegu samstarfi á Norðurslóðum og þá hefur alþjóðlega Norðurskautsvísindanefndin verið með skrifstofu á Akureyri síðan 2016.
Að lokum á nefna rannsóknarmiðstöð Háskólans á Akureyri, rannsóknarmiðstöð ferðamála, jafnréttisstofu og náttúrufræðistofnun sem á norðurslóð sýningu sem að hefur verið staðsett hér á Akureyri þó að það sé svona eitthvað svolítið upp í loft í augnablikinu. Þess utan hefur auðvitað SSNEA sýnt málefnu norðurslóða heilmikið í samvinnu við fyrirtæki á svæðinu meðal annars í gegnum verkefni Arctic Services sem að fór af stað 2013. Og á norðausturlandi eru bæði sveitarfélög og fyrirtæki sem að hafa áhuga á svæðinu og þeim hagsmunum sem mögulega fylgja samstarfi við önnur norðurslóða svæði og ríki. Næsta glæra. Framkvæmda aðili verkefnisins er Norðurslóðanet Íslands í samstarfi við Akureyrabæ, Rannsóknarþing Norðursins og SSNE og megi markmiðið er að Akureyri verði formlega viðurkennd Norðurslóðamiðstöð Íslands. Það þýðir að við þurfum að leggja enn harðara að okkur til að auka enn frekar vægi okkar í málefnu Norðurslóða á Íslandi. Til að byrja með þá verður það gert með auknu kynningastarfi og því til viðbótar unnið að því að kortleggja starfsemi og þau verkefni sem er verið að sinna á Norðurslóðlandi og tengjast málaflokkum sem eru helst til umfjöllunar á svæðinu. Hvað var það kynningamálin þá fengum við til liðs við okkur tvo sumarstarfsmenn, Ingu Hildi Jóhannsdóttur og Mónungu Sigurðardóttur til að vinna að kynningaráætlun vegna verkefnisins. En einnig hafa Þórgnýr Dýrfjörð og Jón Þór Kristjánsson hjá Akureyrabæ verið okkur innanhandar og veitt mikilvæga ráðgjöf. Kynningaráætlunin er okkar leiðaljós í að auka sýnileika þessara aðila sem vinna á norðurslóðum og á norðausturlandi. Inga Hildur hefur svo verið hjá okkur fram áfram í haust til að framkvæma ákveðna þætti kynningaráætlunar. Ertu til ég að skipta næstu glári? Og hún hefur, hún var ekki ein á undan. Við vorum með þessa. Já, ok. Hafðu þessa bara uppi. Hún hefur þegar útbúið inn kynningarefni sem byggist á viðtölum sem hún tekur við aðila sem vinna málefnu norðurslóða, aðila hérðan að borgum sem hún fulltrúa fyrirtækja og sveitafélaga. Og við svona byrjum svolítið í nærsveitunum en ætlum svo að víkka svolítið út svæðið. Áherslan er að fólkið að bak við stofnanirnar, fyrirtækin og störfin. Og við notum helst samfélagsmiðlana til að deila þessum kynningum en heilmikið efni hefur safnast og líklegt að við reynum að nýta það enn frekar til miðlunar. Á vormánuðum er svo áhuga á því að skipuleggja viðburð hvar hagsmuna aðilar geta komið saman og fjallað mismunandi þemu sem tengjast svæðinu. Kannski til dæmis velferðartækni miðstöð og skóla í skýjunum. Þar fara góð dæmi verkefni sem mætti yfirfæra á dreifðari byggðir á norðurslóðum. Getur við farið núna yfir á næstu? Þar næstu, fyrirgefðu. Þessi, takk fyrir. Annað verkefni sem tengist til kynningamálum eru Sherry og North málstofurnar sem eru hluti af stafrænni sókn Norðausturlands í tengslu við Norðurslóðir. Þetta er vefsíða sem við höfum verið að þróa í samvinnu við Háskólana Akureyri og fór af stað með sinn fyrsta viðburð núna fyrir tveimur dögum. Þessi viðburði var skipulaður í samvinnu við kanadíska stofnun sem heitir Women in Renewable Energy. Einnig utanríkisráðuneytið, sendir á Íslands í Kanada og sendir á Kanada á Íslandi, SSNE, jafnréttisstofu og Electricity Human Resources Canada. Og hann Guðmundur frá Vistorku var einn af þáttaköndum í málstofunni. Það verður heldin önnur málstofa í janúar, svo þriðja í febrúar og svo fjórða í mars. Og í rauninni þá er ekkit mikil takmörk nema kannski bara tími fyrir því hvað við getum haldið marga svona viðburði á netinu. Þannig gefst okkur tækifæri til að taka betur þátt í samtalinu á norðurslóðum á eigin forsendum á þess að borga augun úr til að taka þátt í stórum alþjóðlegum ráðstefnum sem annars engin hörgul er á. En þetta er líka leið fyrir okkur að tengja saman sérfræðinga hérna svæðinu við sérfræðinga á norðurslóðum og í öðrum norðurslóðlöndum. Og hver veit, kannski kemur eitthvað gott verkefni út úr því. Geturðu farið yfir næstu glæru? Kortlagning norðurslóða tengdrara starfsemi á Íslandi byrjaði mjög fljótlega eftir að verkefni hlaut sinn styrk. Þar fengum við í lið með okkur hann Snæbjörn Sigurðarson sem hefur sett saman heilmikið skjal þar sem hann tekur saman upplýsingar um
stöðu Íslands og stefnu og vísar í helstu skjöl þar um. Einnig eru þar helstu atriði stefnu og áherslum utan Íslands, svo sem í stefnu annarra Norðurslóðaríkja og Evrópusambandsins. Svo kemur kafli um efnahagsleg tækifæri og umfjöllum um Akureyri sem miðstöð Norðurslóðamála, sem á fyrsta uppkast að kartlagningu starfsemi á Norðausturlandi. Þar má auðvitað finna stóru verkefnum eins og þjónustu við stjóflutninga um Norður Ísa við að verkefni tengd olíu, gasi og námavinnslu, en aðal áherslan verður á annars konar starfsemi og verkefni. Við vorum eiginlega öll sammála um að sjálfbærni og nýsköpun þyrfti að vera okkar leiðarljós, enda hvorugt tveggja orði miklu mun meira áberandi í öllu samtali um efnahagstækifæri á Norðurslóðum. Lykilorð sem að við höfum svona í huga áður en vinna Snæbjörns fór af stað voru sjálfbærni, kynjamál, blue growth, green growth, innovation og við horfum svolítið til tæknilausna, fjarvinnslulausna, heilsu og velferðartækni, nýja og betri nýtingu auðlinda, endur nýjanlegra orkugjafa, matvælaframleiðslu, ferðaþjónustu og svo framvegis. Til þess að bæta enn frekar kjöt á beinin, þá munum við heimsækja sveitarfélögin og jafnvel fyrirtæki til að fá betri hugmynd um þeirra áhuga á norðurslóðamálum og fá þeirra sín og áherslur. Við höfum nú þegar heimsótt Elías Pétursson hjá Fjallabyggð og Katrínu Sigurjónsdóttur á Dalvík og við munum reyna að loka Eyjafjarðarhringnum nú á næstunni og tegja okkur svo lengra austur á bóginn. Við reyndar fórum í smá rúnt á norðausturhorninu ekki alls fyrir löngu í tilefni heimsóknar Árna Mattísen hjá Sjávarklasanum og kíktum á fyrirtæki á Siglufirði, Hjalteyri, Kópasker og Húsavík. Þannig við erum aðeins byrjað að undirbúa fólk undir frekari ásókn af okkar hálfu. Þegar svo heimsóknum og viðtölum verður lokið þá munum við fara í gegnum allt þetta efni, greina það og skila af okkur lokaskýrslu sem mun innihalda niðurstöður okkar og vonandi tillögur að áherslum og næstu skrefum. Að lokum vil ég bara rétt minnast á að upphaflega var inni líka verkþáttur sem sneri að auknum stuðningi við rannsóknarsamvinnu á Norðausturlandi vegna umsókna í stóra samkeppnissjóði. Þetta er verkefni sem er mjög þarft en þarf eiginlega að taka alveg sérstaklega þar sem að það er svolítið stærra í sniðum svona en það sem að við erum að gera það og það getur reyndar talist líka vera undanfari og við þurfum að finna einhverja leið til að slíku stuðningu verði sjálfbær. Það er að segja svona þjónusta þarf að vera til staða til lengri tíma og við þurfum að finna einhverja leiði til þess að geta tryggt það. Ég held ég láti þetta dug í bíli en einhverju velkomið að spurja eða hafa samband ef að þið hafi áhuga á að heyra meir. Takk. Takk kærlega. Það eru engar hendur á lofti sem ég auðvitað sé ekki. Að þá erum við bara tilbúin í næsta verkefni sem er listnám á háskólastigi og þann er mættur hann Ragnar Hólm. Já, komið í sæl. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá þessu verkefni listnámi á háskólastigi sem fekk 3,7 miljónir úr sem áherslu verkefni hjá SSNE. Það náttúrulega hefur lengi verið um það rætt að mikilvægi þess að koma á fót listnámi hér á Norðurlandi og þá kannski helst á Akureyri. Eftir að, og ekki síst eftir að svona fjaraði svolítið undan myndlistaskólanum á Akureyri. Þannig að nú erum við með fínar listnámsbrautir í framhaldsskólum en vantar kannski einhvert skólastíð til að taka við þeim krökkun sem að þaðan útskrifast eða við viljum halda þeim í heimabyggð. Og hérna, og eins hefur náttúrulega verið lögð áhersla á mikilvægi skapandi hugsunar og skapandi starfs í nútíma samfélagi. Og þetta verkefni fellur einnig vel að markmiðum sóknaráætlunar fyrir Norðurland eystra þar sem að er getið að mikilvæg þess að menntunarstig hækki á svæðinu og störfum í listgreinum fjölgi. Það var sem sagt fyrir bráðum tveimur árum sem að haldið var fundur með listafólki og eins og hagsmuna aðilum forsvarsmönnum mennta og menningastofnana í bænum og frá Akureyrarstofu og var skipaður sérstakur starfshópur sem að við höfum eiginlega dregið það starf ég frá Akureyrarstofu og við Dís Rúm frá SSNE og síðan Elva núna að funda það hvernig við gætum sem sagt unni að þessu markmiði að koma á fót listnám á háskólastigi. Við náttúrulega vorum bara réttbyrjuð að funda þegar COVID
setti strikkigreikningin og fundir eru strjálar í svona með einhver tíma en farðu síðan yfir á netið. Við byrjum mjög snemma að ræða ítarlega við stjórnendur hjá Listaháskólanum, þannig að Fríðu Björk fyrir sunnan og eins náttúrulega Eyjólf hjá Háskólanum Akureyri. Og við fundum fyrir því að Fríða hafði mikinn áhuga á þessu verkefni og hefur stutt okkur á allan hátt sem hún hefur getað í að leiða það áfram. Og nú þegar er, þó það er kannski ekki beinlínis afrakstur þessarar vinnu, en hefur svona komið svona í kjölfarið og meðfram að það hefur komið á fót nú þegar, sem sagt formlegt samstarf og undirritaður samningur á milli Háskólans og Akureyri og Listaháskólans um nám í listkennslu. Og við höfum hugsað okkur að reyna með einhverju móti að byggja ofan á það og finnum fyrir miklum velvilja bæði frá Háskólanum Akureyri og sem sagt frá Listaháskólanum að efla þessa samvinnu. Þetta náttúrulega kostar allt mikla peninga. Síðan fengust sem sagt þessi styrku frá SSNE og var ákveðið að sem sagt, já, hún var raunveru veitt til þess annars vegar að gera könnun, físileika könnun á meðal framhaldsskólanema á 18 ára eldri áhuga þeirra eða hvort þið gæti hugsa sér að stunda listnám á háskólastigi út á landi, nánar tiltekið á Akureyri. Og svo hins vegar að halda málþing, stórt málþing um möguleikana og það sem að hugsanlega væri framundan á því sviði. Við fengum rannsóknarmiðstöð Háskólans á Akureyri til að gera físileika könnun síðasta vor. Og þá voru 15 framhaldsskólar á landinu um allt land sem tóku þátt í þeirri könnun. Bárust 323 svör sem að svona er kannski ekki algjörlega konlega marktakt en gefur þó góða vísbendingu. Og niðurstöðurnar voru í rauninni ánægjulegar og kom kannski ekki mjög óvart að það voru sem sagt helst nemendur á Norðurlandi sem að voru jákvæða eitthvað því að huga að listnámi háskólastigi á Akureyri að það væri í boði eða 76,4%. En það kom okkur líka skemmtilega óvart að hafa réttur 50% nemenda í framhaldsskólum á höfuðborgarsvæðinu sem að sögðust myndi íhuga þann kost að flytjast norður og fara að stunda listnám eða væri í boði hér. Sem að segir okkur kannski margt um það hvernig landi liggur raun og veru núna viðhorf fólks til þess að flytjast út á land og þá jafnvel þessu borgarhlutverki, svæðisborgarhlutverki Akureyrar sem er sífellt að verða álitlegri kostur held ég fyrir fólk til búsetu. Hinn hluti verkefnisins var og er að halda málþing og við höfum gert tvær atlögur að því og Ásthildur bæjarstjóri hefur tvisvar sent sagt, formlegt boð á mennta- og menningarmálaráðherra sem var sem sagt, sent líka í nafni Eyjólfs og Fríðu Bjarkar og Eyþórs hjá SSNE. En við bíðum núna bara eftir því að verði myndu ríkisstjórn, en það ekki um helgina. Og þá sjáum við hverður er mennta- og menningarmálaráðherra og munum þá sem sagt, leggja ofur áherslu á það að fá viðkomandi til að taka þátt í málþingi hér á Akureyri. Upp úr áramótum eða á vordugum listnám á háskólastigi. Hvert framhaldi síðan verður mun svona svolítið ráðast af því hvernig tiltekst á því málþingi og síðan hvernig svona frekara samstarf á milli Listaháskólans og Háskólans og Akureyri verður hátta sem að ég á alveg fullan von á að geta orðið blómlegt og verði tiltölulega svona. Já, það er allavega allir tiltölulega jákvæði fyrir því að byggja ofan á það, en hversu mikið það verður veltu náttúrulega á endanum á fjármagni. Í rauninni hef ég ekki meir verkefni að segja í bili. Takk fyrir. Takk kærlega, Ragnar. Þá ætlum við að halda áfram hérna yfir í umhverfismálin sem að fékk 6 miljónir í áherslupeninga og það er hann Eyþór sem ætlar að taka þann bolta. Já, takk fyrir Elva. Það eru auðvitað ekki ég sem er sérfræðingurinn umhverfismálunum með þræðir SSNE liggja mjög víða og Silja sem hefur nú verið svona drifkrafturinn í umhverfismálum með SSNE er bara upptekinn við á ungmennaþingi í dag og hérna
og eðlilega forgangsraða því fram fyrir. En ég ætla aðeins að byrja bara á forsögunni að hérna sko sóknaráætlun landshlutans byggir á þremur stoðum sem eru atvinnu þróun og nýsköpun, menning og síðan umhverfismál. Þegar við vorum að svona stíga fyrstu skrefin hérna á SSNE þá áttu okkur því að inn í samþykktir SSNE var aðeins fjallað fagráð fyrir atvinnu þróun og nýsköpun og fagráð fyrir menning. En umhverfismálin áttu sér kannski ekki málsvara þar. Það var þess vegna ákveðið að koma á stofn umhverfisnefnd sem var svona kannski varfæri skref, þá þurfti ekki að breyta samþykktum og það var gert í janúar á þessu ári. En síðan var þýruninni bara fyllt fast eftir og málaflokkurinn fekk meira flug innan samtakana þegar það var ákveðið á þingi núna síðastliðin október að stofna fagráð umhverfismála og það er sem sagt í rauninni fagráð sem að hefur leist af þessa umhverfisnefnd. En umhverfisnefndin hún fundaði sjö sinnum á árinu áður en hún var aflögð og fagráð tók við. Starfsmaður okkar í þessum málum, umhverfismálunum, hún hefur kynnt sér vel regluverkið í umhverfismálunum, komið á tengslum við helstu stofnanir og svona funda með hagaðulum og aðstoðað umhverfisnefndina við verkefni sem hafa verið ákveðið að koma á koppinn. Starfsmaður hefur einnig unnið að því að afla gagna frá stofnunum til að í rauninni að svara þeim mælikvörðu sem er settir fram í sóknaráætlun og umhverfisnefndin ásamt starfsmannum unni í upphafi ársins endurskoðun á þessum þætti sóknaráætlunar landshlutans og mælikvörðum þar að lútandi, þannig að það er búið að vinna talsvert í að endurskoða það sem að sett var á blað 2020 eða 2019 fyrir 2020 til 2024. Það hefur líka verið unnið talsvert mikið starf á vettvangi fræðslumála. Við höfum á föstudagsfundum eins og þessum haldið svona þrír fundir hafa verið svona sérstaklega eyrnamerktir umhverfismálum í gegnum umhverfisnefndina. Við erum nú svo sem við erum fleiri fundi en bara þessa varðandi umhverfismálin, en það eru sérstaklega þrír sem að svona fóru beinlínis í gegnum umhverfisnefndina og fyrsta nefna kynningafund sem var haldin í mars á þessu ári þar sem að Guðmundur Sigurðsson sem að var formaður umhverfisnefndar fór yfir í raunni líf orkuver, hvað er það og hvað myndi hagkvæmni mat fyrir líforkuver fela í sér, og ég kem aðeins inn á það betur og eftir. Síðan var haldin á öðrum föstudagsfundi var fjallaðum starf sem umhverfisstofnunar og Sambands íslenskra sveitarfélaga á vettvangi umhverfismála og þar var kynnt verkfærakista sem að Sambands íslenskra sveitarfélaga hefur komið á laggirnar og fjallaðum loftslagsstefnu í leiðinni. Síðan var bara núna síðasti föstudagsfundur fyrir þennan, það var fundur úrgangsmál og þar sem var sérstök áhersla á svæðisáætlanir. Starfshópurinn vann líka með kjörnum fulltrúum, starfsfólk í sveitarfélaga. Þar var þær vinnustofur haldnar, annars vegar fyrir vinnustofan, þar var sem sagt kynning á loftslagsstefnu og samtal þar um. Það var fyrst stuttur fund til að fara yfir málefni vinnustofuna og svo fór hálfur dagur í vinnustofuna. Það var fengið sérfræðing til að vera með í sér að vinnu, kynna umhverfi þessara mála, þar að segja loftslagsstefnu mála og hérna aðstoða við framsetningu. Og vinnustofa 2, hún var haldin núna í lok september og þar var verið að kynna verkfærakistu betur og samtal um það. Núna skulum við skipta glæru og það hefur líka verið haldin fundur með almenningi og öðrum hagaðilum. Það var opin fundur í febrúar að ég hika á þessu ári þar sem fulltrúa Terra og Pure North komu og töluðu framtíð plassins. Þetta var opin fundur eins og ég sagði og hérna öllum boðið á hann. Það er búið að koma á vefsíðu um umhverfismálin
og á heimasíðu semst undir síðu á heimasíðu SSN-i. Þar verið að koma til móts við þarfir sveitafélaga allan til að byrja með, þá var áherslan þar. Þessi heimasíða mun síðan, vefsíða mun síðan þróast og verða uppfærð með tímanum. Það hefur líka verið umtalsverð aukning í fréttamiðlum og meðlum SSN-i umhverfismál. Og við viljum gera enn betur, en þarna er umhverfismálin í það svo sem ekki ykkur, það er ekki fréttur fyrir ykkur, en þetta er náttúrulega mjög krefjandi og aðkallandi málaflokkur hjá sveitarfélögum. Og þarna er á þessari undirsíðu umhverfismála, það er búið að safna saman gagnlegu efni og koma inn tenglum og aðra síður sem hafa gagnlegar upplýsingar og hérna, sem munu nýtast. Síðan varðandi hagkvæmni mat líforkuvers. Þetta er nú verkefni sem hefur lengi verið talað en umhverfis nefndin hafði frumkvæði því upphafi árs að senda erindi á sveitarstjórnir með beiðnum styrk til að framkvæma hagkvæmni mati. Það fóru umtalsverðar umræður á stað á vettvangi sveitarfélaga, kannski eðlilega, þar sem að þetta var ekki alveg ljóst hvað þetta fæli í sér, þar að segja hagkvæmni mati fyrir líforkuver. Þannig að SSN stóð fyrir því að það væri kynnt betur fyrir kjörnum fulltrúum þetta viðfangsefni. Það var sótt styrk til umhverfisráðuneytisins í sjóð sem að er ætlað að styrkja hringrásar hagkerfið og þar fengust 5 miljónir í þetta verkefni. Umhverfisnefndin útlutaði 3 miljónum á áherslu peningunum sem fóru í umhverfismálin. Og sveitafélögin ætla fjármagna það sem að út af stendur. Þannig að núna er í rauninni loksins búið að koma þessu verkefni af stað sem er búið að velkjast í allmörg á. Nú annað sem að hérna er vert að nefna, Eimur og SSN-i sóttu styrk til umhverfisráðherra fyrir verkefni til að byggja ofan og verkfæra kistu sambandsíslenskra sveitafélaga og þar var sem sagt ætlunin að kostnaðagreina aðgerðir því að það er allt gott og blessað að setja fram sko það sem þarf að gera en að geta kostnaðagreint að það þykir auðvitað mikilvægt. Því miður fékkst ekki styrkur í þetta mikilvæga verkefni. Og svo bara til að nefna svona nokkur verkefni sem eru á borðinu og þarnast úrlausnar. Það eru erindi til úrvinnslusjóðs um hverju stefna SSN-i. Þar er verið að hérna, vinna drög. Það er verið að vinna drög að fræðslu áallun, það er verið að vinna verkefni varðandi græna dreigilin, það er að segja sko tækifæri á svæðinu og það er búið að taka saman, samantektinu sem er tilbúin en þá eftir að kynna hana. Eftir er að vinna fræðslu landvernd og skapa síðan vettvang fyrir kjörna aðila eða sem sagt fyrir kjörna fulltrúa til að vinna saman að umhverfismálum. Kortleggja verkefni á sviði umhverfismála sem er í vinnslu og svo mætti lengi telja þetta er ótæmandi brunnur verkefna til að vinna næstu árin og áratugin en ég ætla að láta staðanum í hér. Takk fyrir. Takk hérlega Eyþór. Þetta gengur svona ljómandi vel hjá okkur. Ég heldur sem alveg að halda okkur hérna innan tímarama. Næsta verkefni sem við ætlum að kynna er millilandaflugum Akureyrarflugvöll sem að við fekk 5 miljónir af áhersluverkefna peningum og það er hann Þorvaldur Lúðvík sem er hérna með okkur. Já, sælveriði. Takk fyrir þetta tækifæri til að fá að koma og fara aðeins yfir hvað hérna, við höfum verið að bauka og hvar verkefni er statt núna og hvert framhaldi verður. Í stuttum máli. Elfa, við fáum næstu glæru. Upphaflega hugmyndin er sem sagt hvernig er farvegurinn fyrir það að koma á beinu millilandaflugi Akureyrarflugvöll. Við höfum frá upphafi miðað við erlendi ferðamenn muni standa undir þessu en að heimamarkaðan geti stutt við þetta. Við höfum hins vegar ekki átt á okkur hingað til á því hversu burðugur heimamarkaðan geti verið. Það er spurning sem hefur verið ósvarað og við höfum verið að leitast við að svara því og teljum okkur núna að hafa mjög glögga mynd af því. Það munar auðvitað mjög miklu fyrir alla hér sveitir, getum við sagt, að komast
á áfangastað í útlöndum, hvort að það er í Mið-Evrópu, Suður-Evrópu eða í Skandinavíu, við miðum þetta allt við Evrópumyndina, að komast á einum degi að heiman frá sér og á loka áfangastað. Það er álitið að muni spara tvo orlofsdaga að jafnaði fyrir fólk sem er að ferðast og samkvæmt okkar könnunum þá er fólk að meta sparnaði við slíkt 32.000 krónur á hvern aðeina sem er að ferðast. Nú, þessi sterki heimamarkað sem að, ég er að nefna, við erum búin að keyra þrjárkannanir og þær eru mér að minna alla samhljóða, ég ætla að koma kannski rétt aðeins og eftir það, ég ætla bara að fara fyrst yfir svona hvar við erum stödd núna. Í stað þess, sem sagt, við erum allir komið þar að þetta er klárlega vit og við erum að nýta loka endana á því að setja upp hluthafahópinn sem að verði með í upphafi. Það verður, við þurfum nú ekki að sækja nema 100-130 milljónir til að byrja með og svo verður meira síðar, en það miðast við þessa útfærslu að það verði í rauninni leiga á vél erlendis frá sem að verður staðsett hér að mestu liti og við reiknum þá með að fljúga tvisvar í viku á London, tvisvar á Köpen og svo einu sinni viku til orlofsstaða í sem að hérna fara eftir season hvert verður. Það er okkar skýlust niðurstað að þetta getur verið góð tímasetning að byrja. Svona út frá ýmsu, auðvitað COVE er að hjálpa okkur að mörgu leiti ef maður kýsa að horfa á þannig og guðs í lof vorum við ekki komin lengra af stað og það er kannski best líka að segja í þennan hóp hérna að það skiptir miklu máli fyrir verkefnið að fá þessa fjármuni frá SSNE og þar á undan frá uppbyggingarsjóði. Það er rauninni gerður kleift að fjármagna vinnuna við bæði viðskiptaáætlun og síðan að fjármagna þessar greiningar og kannanir sem hafa verið gerðar af þessum helstu aðilum sem eru MMR, Gallup og svo RHA núna undir það síðasta. Kannski næsta glæra, Elva? Ég ætla bara að skjóta þessu öllu upp þarna. Ég ætla að hlaupa mjög snöggt í gegnum þetta. Kannski aðeins að staldra við bara nokkra punkta þarna. Fortíðin er svona köflótt og það eru góður hlutir og slæmir. En kannski númer 1, 2 og 3 að þá hefur einfaldlega vant að vera upp á það að undirbúningur hafi verið nægilegu þegar menn hafa hafist handa við að koma hingað inn. Það hefur vantað upp á sérþjálfun fyrir flugvöllin og það hefur oft vantað í mörgum tilvikum upp á þetta séu hreinlegast rétt tæki. Það sem við höfum hins vegar afskaplega jákvæmt með okkur í allra nánustu samtíð er Titan Airways og reynsla þeirra með Superbreak og síðan Transavia og þeir eru að halda áfram í vetur. Svo finnst mér áhugavert að fara aðeins lengra aftur í tímann og við skoðuðum Iceland Express bæði framkvæmdina og árangurinn á þeim tíma. Það var boðið upp á flug til Danmerkur, þannig við suma tíma 30 skeið. Og þetta gekk upp peningalega og var að þessu ágætis hagnaður síðasta ári sem þetta var í framkvæmd. En það var alltaf gaman að hafa það í huga að það var 2007 og þá komu 278.000 manns til landsins sem ferðamenn. Þannig í rauninni má segja að það hafi þá Þeim árum hafi það fyrst og fremst verið heimamarkaður sem stóð undir þessu. Nú, við segjum hvað sé að vinna með okkur núna, það eru jákvæða markaðskannanir erlendis. Hér erum við fyrst og fremst að stóla á þá vinnu sem að okkar samstarfsaðili í Bretlandi hefur verið að vinna, en það er sá sem að var ábyrgur fyrir Superbreak prógraminu og hans skýrslu til okkar gefa til kynna að þetta geti bara orðið mjög jákvætt og gott. Og svo er reynda líka, það er ein svona alhæfing með að ferðamálastofu tölurnar staðfesti áhuga. Það er kannski fyrst og fremst þar að við horfum að í það að 70% þeirra sem að ferðast til Íslands, þeir kjósa að koma aftur og þá annað beint.
vilja svo koma í annað eða þriðja sinn en koma beint út á land og það hefur ekkert verið mögulegt til þessa og við vonumst nú til þess að breyta því strax á næsta ári. Kannski bara næsta glæra, Elva. Kannanirnar, þær eru svona meira og minna samhljóma. Það eru þetta mikill áhugi á ferðalögum inn í 2022 og 2023. Við spurðum að mismunandi tíma ásum. Ég myndi segja þessar heildarmengið í þessum þremur könnunum er 2500 manns sem svöruð. Þannig að mér finnst í rauninni svara fjöldin og gæði svara vera mjög marktæk hvað þetta var þar. Þeim ber öllum saman. Það er sem sagt borgarferðir, sólaferðir og svo fjölskylduheimsækja vinni og ættingja. Framboðið auðvitað myndi auka ferðatíðni en til gamans má geta að höfuðborgarsvæðið er með það bil þrjár ferðir á ári fyrir hvert ferðalang en úti á landsbyrðin er það í kringum tveir og vegið meðaltalið 2,6 í ferðatíðni. Helstu borgir eru Kaupmannahöfn, London og síðan Suðurabóginn, Alicante og Tenerife. Og það komir aðeins á óvart hversu mikið fólk hefur verið að nota Kastrup og London sem tengiflugvelli. Ég ætla að sýna ykkur eina glæri hérna með það. Ég bara hugsaði það sjálfur þannig að maður notar þessa velli sem tengivelli en ég bara gerði mér ekki alveg grein fyrir að þetta væri þetta hérna útbreitt. Fjárhagslegur ávinningur, já, algengasta ferðastærðin, ef maður orðaði það sem svo, er annarkvort par eða hérna, fjöramanna fjölskylda. Þá er ávinningurinn fyrir slíka fjölskyldu 130.000, 128 að þessu þetta nú prentvilna hana. Og já, heimamenn eru tilbúinir til þess að taka þátt í svona verkefni og mjög áfjáður að þetta komi. Aðeins að fara bara á næstu glæru, Elva, meðan við erum að fara yfir þessi kannanir. Það voru opnar spurningar, svolítið mikið opnar spurningar hjá RHA í nýjustu könnunni. Það er staðfestu, þú gast sett í rauninni hvaða, þú gast sett inn Ulan Bator eða Singapore þess vegna. Það var ekkert verið að hérna, grensa svörin eða skerma af og það kom okkur þægilega óvart að hérna, Kaupmannahöfn og London eru þeir staðir sem að fólk á svæðinu er að fara til þá ekki síst til þess að ferðast áfram ef við kíkjum þá á næstu glæru. Það er sem sagt að komast í tengiflug eða með öðrum hætti á annan áfangastað, það eru 45% þeirra sem að ferðast til London. 70% tala að fara til London bara sem áfangastað sem slíkur sem er áhugaverð. Aðeins að fara bara í niðurstöðurnar, Elva, því ég er að reyna að vera rosalega hérna, gagnorður. Rannsóknirnar sem við höfum keypt núna í 18 mánuði, það er styðja þessa tilgátu og eru í rauninni búnar að gefa okkur til kynna að við erum að fara á stað. Við erum búin að eyða undanförnum vikum og mánuðum í það að semja við flugvélar leiguaðila og operatora út í heimi upp á reyna að fá sem best verð og við lítum svolítið á þetta sem svo að það sé ekki rosalega mörg skot í byssunni. Við þurfum að semja við aðila sem við treystum til að gera þetta með okkur og við sjáum fyrir okkur að vera með blandaðar áhafnir sem sagt að það verði fólk á svæðinu sem að verði flugliðar hjá félaginu sem og þá erlendir aðilar fyrstu 12 til 18 mánuðina. En þetta þarf að undirbúa mjög vel og þess vegna erum við að reyna að velja mjög gaumgæfilega við hvaða samstarfsaðila við göngum hérna með. Heimamarkaðurinn er mun sterkar en við töldum og einn og sér gefur heimamarkaðurinn tilefni til þess að það séu sjöflug í viku fyrir heimamarkaðinn einan og sér sem er mun meira en við svona reiknuðum með. Þannig að allt að einu, við erum komin langleiðina með að klára að fara í hlutafjárútboð fyrir fyrstu 100 miljónundar og þó munum við náum meira í febrúar. Við erum búin að vera að vinna hvað var það með hérna, bókunarkerfi en branding og
að klára fjármögnunina. Það er svona helstu verkefni þessa dagana. Ég ætla kannski að láta þessari snöggu og snöggsóðan yfirferð lokið í bíli en opna endilega spurninga og sé, bara spyrja þér hverju sem er. Takk fyrir það. Þetta var síðasta kynningin okkar í dag. Nei, ég ætla bara að gefa Eyþóri aftur orðið. Já, herðu, takk kjærlega fyrir og þakk ykkur öll fyrir sem að hafi hérna verið með kynningu hér. Eins og Þorvaldur Lúðvík sagði, þá opið fyrir spurningar ef við viljum beina spurningum til hans eða annara sem að hafa hérna verið með kynningar hérna. Mér sýnist að við séum öll hérna ennþá, já, perlaði með okkur ennþá, þannig að ef þið hafið einhverja spurningar til þeirra sem að hérna fjölluðum áhersluverkefni, þá er orðið laust núna. Gefur svo augnablik. Það er enginn sem að kveða sér hljóðs, þannig að við erum þá að geta orðlengið þetta frekar. En eins og ég sjáum þá hérna, sko, þessi áhersluverkefni, þetta eru gríðarlega flott verkefni. Og það er svo gaman að geta sagt frá þessu, við okkur hefur klæjaði fingurna að segja frá þessu. Það er mikill metnaður lagður í þessi verkefni, stjórn og starfsfólk vanda sig mjög við val á þessum verkefnum og hérna viljum velja verkefni sem er til hagsbóta fyrir helst allan landshlutann og ekki myndi nú skemma þó að væri til hagsbóta fyrir fleiri en bara okkur hér á Norðausturlandi. Samstarf bæði við hérna hagaðil á svæðinu og svo þvert á svæði, það er líka mikið velmætt í því. Því meira sem við náum að þjappa okkur saman því hérna öflugri verðum við. En þessi svona hraðsoðna yfirferð á þessum áhersluverkefnum hefur vonandi gefið ykkur svona innsýn í það hvað hér er verið að gera og eins og við sjáum mjög metnaðarfull verkefni. Og ég tala örugglega fyrir mun allra starfsmanna og stjórnar SSN þegar ég segja að við erum ákveðlega stolt af þessum verkefnum. Og við getum bara borið höfuð hátt bæði við sem að stöndum aðum og þeir sem að vinna verkefnin. Þetta er virkilega flott og það verður spennandi að sjá hvað fer á oddinn næsta ár. En með þeim orðum þá ætla ég að þakka kærlega fyrir fundun og aftur þið sem að komi hér með kynninga. Takk kærlega fyrir að taka ykkur tíma og þið sem sátuð með ykkur. Takk kærlega. Eigi góð helgi. Bless.